A beautiful Wednesday in the nation's capital city, Yaoundé, Thursday rather. We are Thursday, the 27th of August, 2020. Good afternoon, ladies and gentlemen, and thanks for watching the Midday Bilingual Newscast. Good afternoon, Matt-Renouel. Bon après-midi à vous, Diane Gassa. You have the headlines. It is another Thursday, and the Prime Minister, head of government, Joseph Dione Ngouté, is presiding over this week's interministerial meeting devoted to the evaluation of a government's response strategy against the novel coronavirus in the country. The talks this week will focus on the situation of the pandemic in the Center region, the protection of vulnerable groups, and the talks on the reopening of our borders. And good news for the indomitable Lions of the Italy 1990 Football World Cup team, as they will, in a couple of hours, receive the keys of the houses given to them by the President of the Republic. A grand ceremony has been organized to that effect, and our reporters are standing by at the multi-purpose sports complex with the first images from there. And I guess this Thursday we'll talk health with the excellent news of Africa being free of the wild polio virus. Professor Rose Lequer, chairperson of the Africa Regional Certificate Commission for the Eradication of Poliomyelitis, will bring more details as far as this is concerned. And for our discovery, we will take you to the southwest region, precisely in Manu, to visit the hanging bridge over there. This and more will be yours up next. Each of us must comply with the measures that have been taken. Monsieur, bon après-midi. Merci de regarder le 12h sur la CRTV. Le Premier ministre, chef du gouvernement, Joseph Dione Ngouté, tient depuis 10h ce matin, et ce par visioconférence, la réunion d'évaluation du plan gouvernemental de riposte au Covid-19. Parmi les ministres à prendre la parole ce jour, Pauline Irène Guéné des Affaires sociales, qui a fait une communication sur la mobilisation communautaire de riposte au Covid-19 en faveur de ces couches défavorisées. Le ministre de la Santé publique lui a donné les dernières statistiques sur la pandémie au Cameroun, soit 19 142 cas positifs et 17 651 personnes guéries. Retrouvons à présent notre correspondante à l'immeuble Étoile, Laurentine Bokono. Le coronavirus dévaste des familles et des communautés dans le monde entier. Aucune frontière ne l'arrête et il ne fait pas de distinction socio-économique. Mais il est évident que certains subiront plus durement ses effets. D'où l'interpellation du ministre des Affaires sociales. Pauline Irène Guéné expose ce matin sur l'évaluation de la mobilisation communautaire autour de la prévention des personnes socialement vulnérables, notamment les personnes âgées et les enfants. Où en est-on avec les négociations en vue de la réouverture des frontières européennes aux ressortissants camerounais? Cette question est posée au ministre des Relations extérieures. Le jeune Belambela présentera les chances du Cameroun malgré la recrudescence de la deuxième vague de contamination, ce qui rend plus étroite la porte d'accès aux pays de l'Union européenne. Cependant, selon l'OMS, notre pays reste un bon élève dans la maîtrise de la pandémie. Sur ces bons points, les négociations continuent avec nos partenaires bilatéraux et multilatéraux. Selon les données actualisées présentées ce matin par le ministre de la Santé publique, Dr Manaouda Malachi, le taux de guérison est de 92,21% contre 91,4% la semaine précédente. Nous y reviendrons avec plus de détails dans nos prochaines éditions d'information. Merci à vous, Laurentine Bokono. Dans l'actualité ce jour également, les 22 lions indomptables de la génération 1990 vont recevoir les clés de leur appartement, dont du chef de l'État, tout à l'heure, au cours d'une cérémonie qui sera présidée au Palais Polyvalent des Sports par le ministre des Sports et de l'Éducation physique et le ministre du Développement urbain et de l'Habitat au Palais Polyvalent
polyvalent des sports de Yaoundé où le décor se plante progressivement. On retrouve sur les lieux Joseph Gouet Amandeng. Bonjour. Bonjour le plateau et bienvenue ici au Palais Polyvalent des Sports de Yaoundé. La promesse devient une réalité. Le don du président de la République aux 22 lions indomptables de la cuvée de 1990 au mondial italien. Ils seront honorés tout à l'heure parce qu'ils vont recevoir leurs clés des ministres des Sports et de celui du développement urbain et de l'habitat. Sur les 22, 3 sont partis, malheureusement, Louis-Paul Fédé, Benjamin Massing et Stéphane Tato. Mais ceux-là, leurs ayants droit, seront là pour récupérer les clés de leur maison. Donc, ils sont tous à Yaoundé. Certains sont arrivés hier, ils sont logés dans le même hôtel. Ils seront ici pour cette cérémonie qui va les honorer. Ici donc, c'est encore la mise en place. On est en train de se préparer pour atteindre ces héros de 1990. Une cérémonie qui s'annonce très grande ici au Palais Polyvalent des Sports. Rappelez-vous que les Lions indomptables de 1990 sont allés loin au mondial. Pour la première fois, un pays africain est arrivé jusqu'en quart de finale d'une Coupe du Monde. On va y revenir tout à l'heure parce que la cérémonie proprement dite aura lieu autour de 14 h. Depuis le Palais Polyvalent des Sports de Yaoundé, Edouard Tachekam, Elvis Kana et Joseph Gouet Amandeng. À vous le studio. Merci à toute la grande équipe de la CRTV déployée là-bas et la cérémonie sera retransmise en direct sur les antennes de la CRTV, madame, monsieur, à partir de 14 h. L'Institut national de la jeunesse et des sports tenait hier la 4e session de son conseil de direction à Yaoundé. Le compte administratif et le rapport financier de 2019 ont été adoptés et la nomination de certains responsables approuvés. Voici un extrait du directeur de l'INJS, Dr Edmond Ebal-Minier, s'exprime au micro d'Evariste Eyenga. Cette 4e session du conseil de direction à l'INJS avait comme principal objectif d'examiner les comptes. Ceux-ci l'ont été effectivement, notamment le compte administratif, le compte de gestion et le compte de gestion en matière. Le rapport du contrôleur financier a également été examiné. Au-delà de ces questions liées aux finances et au budget, il a également été question de certains aspects de la vie de l'établissement, notamment des projets de résolution qui doivent permettre d'améliorer le vécu quotidien de l'institution. Le Conseil n'a pas manqué de procéder à la nomination de certains responsables au sein de l'INJS. Ce sont des collaborateurs déjà connus qui exerçaient à l'INJS et dont l'engagement au travail a fait que le Conseil leur a accordé une confiance supplémentaire. As announced at the start of this newscast, the Prime Minister Joseph Dion Ngute and members of the Interministerial Committee to monitor and evaluate the government's response strategy against COVID-19 have been holding their weekly meeting since 10 a.m. today. One of the key speakers at today's virtual session is the Minister of Social Affairs, Pauline Irengene, who is explaining moves made so far to mobilize communities towards the protection of vulnerable groups like children and the elderly from the COVID-19 contamination. Minister Belambela, on his part of the external relations, is reporting on the progress made so far in negotiations towards the readmission of travelers from Cameroon into the European Union. And the latest statistics given by the Minister of Health indicate 19,142 positive cases have been recorded and 17,651 recoveries so far. Our reporters will be giving you details in our subsequent editions. And this good news in sports, the keys to the house is offered to the 22 indomitable Lions of the 1990 FIFA World Cup by the head of state will be handed them in a few hours. That's precisely at 2 p.m. ahead of the grand event taking place at the Yaoundé Multipurpose Sports Complex. Our reporter Romeo Kenny is standing by with the pulse from the sports complex. Hello, Romeo. Tell us how are things unfolding this far over there?
Hello, Dan Gassa. Welcome to the inner bowl of the Yaoundé Multipurpose Sport Complex, where the ceremony to hand over the keys to the 22 Lions of the 1990 squad will take place. Where I was seated, that is where the players are going to be seated during the ceremony. And just opposite these seats, we have where the two ministers, that's the minister in charge of sport and physical education and the minister in charge of housing and urban development will be seated. And opposite where the ministers are going to be seated, we also have where the guests of this particular ceremony are going to be seated. And as you can also see here, we have on this space where I'm standing, this is where the cultural display of this particular ceremony is going to be taking place. And I'm not leaving this place too without telling you that these players are already in Yaoundé and they are lodged in a hotel in Bastos. And some minutes ago we spoke to them. They said they are quite anxious to get the keys to these houses promised to them by the head of state. In 1990, Cameroon became the first selection to go past the first round and even reach the quarterfinals before losing against England. Signing off from the Yaoundé Multipurpose Sport Complex for the Midday News, Romeo Kenyi, Evis Kana, and Edouard Tachekam. For the news, over to you. Thank you so much, and we know the entire team will stay there because we'll be having a live broadcast on our channels. So for those of you who want to see these great guys of the 1990s squad, it will be a great moment to rediscover them. And we stay in sports. The Board of Directors of the National Institute of Youth and Sports, INJS, has given a pass mark to the school administration for a job well done so far in the management of the institution. This was during the fourth ordinary session of the Board of Directors that met yesterday, chaired by its board chair, Adum Gara. Baldwin Sama spoke to the director of the school, Dr. Ebal Menye, on some key resolutions arrived at the end of the meeting. It was to examine accounts of National Institute of Youth and Sport, administrative management and material management accounts were examined. The report of what we call contrôleur financier was also examined. After that, some aspects of the life of National Institute of Youth and Sport were examined, and the president of the board gave us some orientation. In addition, some personnel were appointed in certain posts of National Institute of Youth and Sport, as well as the members of directors, the member for the board of directors, me, the director of National Institute of Youth and Sport, can be satisfied of what has been done today. Et vous regardez le 12 sur la CRTV. Madame, Monsieur, merci d'être avec nous. On parle santé à présent dans le journal. 20 points focaux de santé venus des 10 régions du pays prennent part à un atelier à Ebolova dans le sud. C'était un projet pilote sur le système de management et de la santé et de la sécurité du personnel soignant, placé en première ligne depuis l'arrivée du Covid-19 au Cameroun. Flavien Zorbo nous en dit plus depuis Ebolova. Depuis l'arrivée du Covid-19 en mars dernier au Cameroun, plusieurs travailleurs du domaine de la santé en première ligne dans la bataille menée par les pouvoirs publics pour limiter la propagation du coronavirus ont été infectés. L'atelier de formation des points focaux à Ebolova vient donc recueillir les orientations afin de mettre sur pied à court terme un système de management de la sécurité et de la santé au travail. Le projet actuel vise à doter les formations sanitaires d'un système efficace et efficient de gestion de la santé et de la sécurité des travailleurs à travers la mise sur pied des structures qui peuvent permettre aux personnels de santé de se sentir épanouis et de se sentir protégés. L'Organisation internationale du travail, partenaire privilégié de l'État dans la promotion d'un environnement professionnel salubre et sain, ne cache pas son leitmotiv. Le Covid, c'est un événement malheureux, mais il faut la saisir comme une opportunité. L'idée est venue pour promouvoir la sécurité et la santé au travail dans les formations sanitaires. Les participants venus des 10 régions du Cameroun n'ont pas boudé le plaisir de prendre part à l'élaboration d'un projet qui viendra changer les choses dans un univers où ils s'apparentent toujours à ces cordonniers mal chaussés.
Lutte contre la poliomyélite, l'Afrique a reçu la certification Polio Free Zone le 25 août dernier, c'est-à-dire qu'elle a éradiqué la poliomyélite sur son territoire. Le sacre était célébré avec faste au cours de la 70e réunion du comité régional de l'OMS tenue par visioconférence. Le Cameroun y était représenté par le ministre de la Santé publique, Manaouda Malachi. Nadège Mbaïma nous en dit plus. Le rêve est devenu réalité. L'Afrique vient d'éradiquer le poliovirus sauvage de son continent. Un couronnement obtenu grâce à la synergie des acteurs de la vaccination, magnifié au cours de cette cérémonie de certification tenue par visioconférence, pilotée depuis Genève. Des personnes à qui on a d'ailleurs donné la parole. Parmi elles, des partenaires clés de l'Organisation mondiale de la santé. D'abord, Aliko Dangote, président fondateur de la fondation qui porte son nom, mais aussi Bill Gates, cofondateur de la fondation Bill et Melinda Gates. Parmi les autres invités de marque, le président de la République fédérale du Nigeria, Muhammadu Buhari, a profité de cet espace pour saluer les efforts de tous les acteurs de la vaccination, les petits et les grands. Sous l'œil vigilant du directeur général de l'Organisation mondiale de la santé, le Cameroun était représenté par son ministre de la Santé publique, le Dr Manaouda Malachi, qui a d'ailleurs procédé à une déclaration de presse à la fin. Cette distinction s'inscrit dans le cadre du processus de l'éradication de la poliomyélite en Afrique, qui recommande que tous les pays de la zone africaine de l'OMS obtiennent au préalable leur certificat de pays libre de poliovirus sauvage avant de déclarer son éradication sur l'ensemble du continent. Rappelons que le Cameroun a été certifié pays libre de la polio le 18 juin 2020. And as we told you, that's some good news there, not only for Cameroon, but the entire African continent. And to understand better, our guest this midday is Professor Rose Leke, chairperson of the Africa Regional Certificate Commission for the Eradication of Poliomyelitis. She comes back to everything you need to know as far as the eradication, the whole process is concerned, and especially what needs to be done for us not to get back to this unfortunate instance of poliomyelitis. She was interviewed by reporter Annabella Tabi. What are the criteria for polio eradication? Those were set up by the Global Certification Commission. Means in the world, there are 6 regions, 6 regional commissions, and then 1 global commission. So that criteria was set up by the Global Certification Commission. And it is that you have to have, the country, first of all, has to be free from the wild poliovirus for at least 3 years. And then the region, now that, because usually we told countries you are free from the virus, but then for the whole region to be certified, the last country had to be free from the virus also for 3 years. How was this surveillance carried out to confirm no cases of the wild polio virus? The surveillance is carried out by all these surveillance workers that are all over the countries in the world. And the polio structure has been made in such a way that you have the surveillance team and you have data that goes on. You can be anywhere in Geneva, in Brazzaville, and you can get into the database for surveillance for polio. Is this considered such a major achievement for the African government? It is considered a real major achievement. I mean, the world has been looking for, the only disease that has ever been eradicated is smallpox. And when the World Health Assembly took the decision in 1988, they took that resolution that they will eradicate polio by 2000. So you see where we are now, 20 years later. So it was just the second disease to be eradicated. But the end of it from 2000 up to now, it has gone on for so long. So once we finally, the 4 regions had achieved it, we in Africa thought we were getting very close in 2014. 2014, there was no virus in Africa. Then when we thought 2 years was coming by and we were ready
happy to be celebrating. In 2016, 4 children came out of Borno in northern Nigeria with the wild polio virus. So that was a setback. So now, at least, more efforts were put in surveillance, and donors, partners and donors have been very, very important in this. I can't, not mention to you, they started out with the 4 partners, the WHO, UNICEF, Rotary International, and CDC, and then the Bill and Melinda Gates Foundation. They work very closely with Aliko Dangote Foundation. So these are the main partners, but too many partners also that joined in. So you have the partners, the donors, and then the society itself, the communities. Is it possible to have the wild polio virus come back? The wild virus from Pakistan and Afghanistan, they die in Pakistan and Afghanistan. If somebody came from there to visit in Cameroon and had the virus and population immunity is low, then for sure we'll pick up the virus at no time. It can come back. So those are what we call importations. And that's why we have to keep population immunity very high at all times. And then have surveillance also. If something comes in like this, we can pick it up very fast. And then at least the population immunity is very high, it can never settle again, with us. And we are now in the context of COVID-19. Yes. With the barrier measures put in place. How is it possible to have a routine vaccination, or is the continent supposed to relax and say, oh, we've gotten rid of polio, wild polio? Like I've been telling you, that it's very important for us to keep population immunity very high. And even with COVID, we should, I think you hear the government, the Minister of Health, asking mothers to go for the routine immunization. We don't want, because of COVID, to have more cases of measles and the other vaccine-preventable diseases. So the vaccination has to continue. Professor Rose Leke, thanks for talking to CRTV News. Thank you very much. Thank you so much, and we get the message. The vaccinations must continue. And on to something else now. Some economic operators in the country have been brainstorming on how to give more visibility to made-in-Cameroon products amidst the COVID-19 pandemic. This was during a seminar organized by 2 groups dubbed Jaba, Spaced, and 2 Bâtisseurs. Romeo Nkenyi completes that story for the Midday Newscast. These entrepreneurs, drawn from all walks of life, have gathered to brainstorm on how Made in Cameroon can be given the visibility it deserves in the midst of the health crisis. The sittings have been codenamed Corolana's Exchanges. It's really to look forward to a relaunch or to an acceleration of our economy. The crisis had everything on hold. We took time to think, but before we get back to action, or fully back to action, it's important that we take a minute to ask ourselves, what just happened? This initiative is that of 2 youth groups, Jaba Space and Tous Bâtisseurs. Agroalimentation, we could go deep into that and do more production. Similar discussions took place lately in Douala. The reality is that everybody has a piece of the puzzle, and when we host the talks, it brings people together, and we complete what we have to say from north to south, from east to west. In November, they intend organizing a forum with JICAM. And some politics now. The Vice President of the Electoral Board of ELECAM has launched an awareness campaign on the importance of registering on electoral list. This was in Akono, in the Mefu and Akono division. Mrs. Amugu Abena Ekomba made a tour of the town, calling on the inhabitants to perform their civic responsibility. Colette Jani from CRTV Center now reports. From the central roundabout to the market, through the streets of Akono in the Mefu and Akono division, the awareness campaign trail of the Vice President of the Electoral Board of Elections Cameroon, Madame Amugu Abena Ekobena Apolline Marie, sensitized the locals on the importance of participating in the voters' registration process few days to the deadline for the revision of the voters' registration nationwide. The statistics are very low because we faced in the field the COVID-19. We are preparing the regional elections,
and the Electoral College is composed of traditional chiefs and the municipal councillor. We need to update our documents. Some of them are died, some of them don't have their attestation, so that we have to be in conformity with our laws. During the working session with the LECAM officials of the 4 council branches of the division, the vice chair instructed them to implement successful strategies to encourage voters' registration and the need to check on the published list. We want the population to know that LECAM is on the field. We are waiting for them. We are doing the job. If anybody is coming at LECAM, we will work with them. The intention in all of this is to mobilize all the stakeholders that include the media, non-state actors, civil society organizations, churches, and traditional leaders to fully get involved in the process before August 31. Le port du masque dans l'espace public restera obligatoire jusqu'à nouvel ordre. Valoriser le Made in Cameroun et préparer la reprise des activités après le Covid-19, Djaba Space et Tous Bâtisseurs s'y penchent. Les 2 groupes de jeunes Camerounais organisaient hier à Yaoundé la 8e édition des rencontres d'échange baptisées Koro Learner Talk. L'initiateur Desi Apindongo nous donne plus de détails dans cet extrait sélectionné par Joël Igor Abanda. L'objectif des Koro Learner Talks, c'est de regrouper des professionnels et des entrepreneurs au lendemain de la crise ou bien quand on passe à une phase un peu plus allégée pour échanger sur la relance. C'est important qu'on se retrouve et qu'on se pose la question qu'est-ce qui s'est passé et qu'est-ce qu'il faudrait faire pour relancer l'économie. C'est la rencontre qui donne un sens au lendemain. C'est-à-dire que quand on regroupe les professionnels, c'est de se dire on ne sait pas ce qu'il y a à faire. Personne n'avait prévu la crise, donc personne en réalité n'est au courant de ce qui doit ou va se passer après. Ce n'est que les conversations qui vont conduire à plusieurs actions. Mais en réalité, en fin d'année, on va mener 19 échanges sur 19 secteurs. Donc il y a eu les finances, il y a eu le marketing, il y a eu les médias, il y a eu la santé. Aujourd'hui, on parle du Made in Cameroun. Et en fin d'année, on va avoir le Cameroun Koro Learner Forum où on pourra donc regrouper toutes ces recommandations et on pourra donc commencer à se dire la crise nous a enseigné ça et pour être plus fort demain, voici ce qu'il faudrait faire. You're watching the Midday Bilingual Newscast, and our feature page takes us to the Southwest region and Manu Division in particular to visit the hanging bridge that continues to attract a good number of tourists. A bridge constructed during the colonial era is a wonder to discover, especially for all those who love nature. Let's get our reporter, she's our guide this afternoon, Bridget Ndiep Assam B1, who is taking us to Manu to visit the hanging bridge. The most outstanding is the Mamfe Hanging Bridge, commonly referred to by many as the German Bridge. The Mamfe Hanging Bridge, constructed across the Badi River, empties itself into the Manu River, which to the Manu man is the mother to all small streams and rivers. I'm crossing the bridge to go and do felling for the Khalid mission, which they are intend to develop a cocoa farm. Our survival depends largely on this bridge. Thanks to the bridge, we can have access to our crops. When we sell the crops, we use the money to send our children to school. The bridge has greatly assisted in the agricultural sector, as well as enhanced the education of some children. The 113-year-old Mamfe Hanging Bridge was renovated by the Germans 70 years after construction, precisely in 1934. However, there are still some difficulties faced by its users.
Et on poursuit demain avec la découverte des sites touristiques de notre pays. Madame, monsieur, voilà, qui vient mettre un terme aux 12 heures de ce jeudi. Merci d'avoir regardé. Merci surtout de rester sur nos antennes. Le meilleur est à venir. Bonne dégustation à vous qui êtes à table. Et à demain, 12 heures. See you tomorrow midday, Dan Gassa. See you tomorrow, Martin Wendenge, and do have a beautiful afternoon in the company of our programs. Each of us must comply with the measures that have been taken.